oli moment. Ja kus ma, ja kus mina tööle tulin, see oli huvitav selles suhtes, et mitte huvitav, aga kahjuks Arvi Raja lahkus meie hulgast, siis Kaino sai komando pealikuks ja Kaino võttis siis minu tööle. Ja siis elu läks niimoodi edasi, et 2002. aastal lahkus Sitilos minu isa ja tema asemel tuli siis Arvi lapselaps tööle, Andres Raja. Ma arvan, et siin saalis teab väga palju inimesi, kes on Andres Raja. Andres Raja meie uhkus selles suhtes. Meie ladusime temale tugeva põhja alla siin. Millega? Et Andres oli selline inimene, et ta oli suht püsimatu, kärsitu, et see toru, mis meil on, et tema käis toru mööda üles, treppimööda tuli küll alla, aga toru mööda läks üles. Et selle, kui sai endale sellise põhja alla, et 2003-2004 aastat läks, paraku läks Tallinnasse, kuna tundis, et nii palju powerit on sees, hakkas seal treenima ja 2008. aastaks oli ta Pekingu olümpiamängudel.